Este viernes también, como lo hemos hecho cada viernes, viene la campaña de salud animal. Este viernes vamos a cambiar un poquito la modalidad. Ahorita, de hecho, en un rato más se va a hacer una presentación de parte de nuestra alcaldesa, donde todo el mes vamos a hacer vacunación antirrábica, solamente por este mes. Exclusivamente sabemos que estamos dando alrededor de 6 o 7 servicios de salud animal los viernes. También vamos a la 13ª edición. No estamos empezando el año ni esta administración con una brigada, ya damos una continuidad